гӀараби, щущана тӀогьола гьаб расалъулда. ЧӀала гӀербусинегӀан гьоркьо шигӀраби, щущана тӀогьола гьаб расалъулда. Жакъа гьаб росда рохьо бугеб кеп, керен рокьул цӀурав шагӀирги рехсон, гьесул гӀасруялде 10 сон жубай, жакъа ЧӀарадисес буго баркулеб. Гьесул гӀасруялде 10 сон жубай, жакъа ЧӀарадисес буго баркулеб. Поэт чӀвананиги чӀаго хутӀараб, берцинаб каламалъ кумурор кьана, гъорхатал мугӀрузда магӀарулаца гьунаралъе бетӀер буго къулулеб. Гъорхатал мугӀрузда магӀарулаца гьунаралъе бетӀер буго къулулеб. Ой, красавчик, ХӀажи! Сахлъи кьеги, сахлъи кьеги. Рашидат, гьорчӀаме. Якъа рихьула ЧӀарада район, цолъи гӀадаб къуват гьечӀо ракьалда. Гьелдаса лъикӀал рагӀаби руги жакъа. ГьечӀилан кколеб бухъин нижеда. Гьалеха жакъа ракӀарун руго кинабго Дагъистанго, жакъа магӀарул мацӀ, хириял магӀарулазде саламилаги хъван буго ба. Бокьилан цо кӀиго рагӀи абуни муниго, бокьараб бакӀалда гъаб нилъер магӀадин яхъун чӀун рикӀкӀуни гӀадан. Баркала, МухӀаммад РагӀабзухъ, жакъа кӀудияб рохел буго, гӀицӀго чӀарадисезул гуро, тӀолго Дагъистаналъул магӀарулазул абиз кӀола дида. Сон къоялъ нахъе жакъа къо щвезегӀанги, къайисал заман щвезегӀанги гьанир рукӀизе руго, бажарараб гьабулеб буго, мацӀ цӀуниялъе, гӀадат цӀуниялъе, гӀамал цӀуниялъе, илъие кьучӀ лъолезеги баркала кьезе бокьун дие, Дагъистаналда ругел. Киналго магӀарул мацӀалда тӀад чӀей гьабулел мугӀалимзабазе, Баху МухӀединовалъе, гьелъул кӀудияв Сагид ШагӀмахановасе азарго баркала буго, ниж гьанир ракӀараралъухъги, гьадинаб цолъи, гъунки букӀизабуралъухъги. Аллагь разилъаги, гьарула киназего нижехъе рачӀен, гьа, нижер столалде рачӀен. Сахлъи, сахлъи кьеги, Аллагь разилъаги дус. Асхабали, ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Цебе ирга дуда баркула Дагъистаналъул мустахӀикъав артист абураб цӀар. Амма мун мустахӀикъав цевего вукӀана, амма халкъие кьезе кколаан. Жакъасеб гьаб къоялъул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀиги абун, цо кечӀ ахӀизе ккела. Ассаламу алайкум, хириял магӀарулал. Унго-унгоцинги жакъа гьаб лъалул авлахъалдасан къечон холаго унев чиясе щвенгӀанги хӀажатаб данде руссин буго гьаб. Нилъер магӀарул мацӀги, цӀарги, гӀадатги, гӀамалги накӀкӀулъи тӀерхьунеб заманалда гьадинаб бакӀулаб бещтерил магӀардаги рахун, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ кӀалъалебги, ахӀулебги, гӀадатги, гӀамалги цӀуниялъе аслияб мурад буго гьаб данде руссиналъул. Дица ракӀ-ракӀалъго баркула, тӀоцебехъа гьаб гӀуцӀиялъе кутакалда квер бакъарав, кидаго магӀаруллъиялда цадахъ вугев Сайгид Паша ГӀумахановасда, хутӀаралги гьалъие квер бакъараздаги. Я Аллагь, Аллагьас гьалъие кьеги, хаду-хадурги гьадинал данде руссинал тӀоритӀизе нилъер унго-унгоял кьучӀал магӀарулазе. Сайгид Паша ГӀумахановасе бокьилан цо кечӀ сайгъат гьабуна. Дица гьанчияца цо чанго соналъ, къоялда анцӀабил сон рукӀунатила дол, гьаб бакӀалде щвараб мехалъ хъван букӀана, гьаб бакӀалда гуро дагьаб гӀодован, гьадинаб рагӀаби. Дица гьел ахӀилаха. имам мун дидехун, цин бахъун вугищ гьаб тӀалъиялда? Амру бачунин, Шамил, бице дие, дур заманалда рокьиги хӀасратги хӀажат букӀинчӀищ? ХӀасрат гьечӀонани, ВатӀанги цӀунун, рокьи лъачӀев инсан кьалди вахъунищ? РикӀи хириязул эркенлъиялъе 25 соналъ вачӀичӀевищ мун нилъерго Дагъистан хвалчад цӀунизе? Чолкъулунив инчӀищ тӀолабго гӀумру тӀалъиялде тушман виччаларилан черхалдаса ярагъ бичизе щванищ? Черхалдаса ярагъ бичизе щванищ? Вахъунеб мехалъ, гӀайдалай-далай мун гъазаваталде вахъунеб мехалъ, магӀарул пандрида бачинчӀищ наку, бергьенлъиги босун, тӀад руссунаго чӀварал муридазул гӀодичӀищ тӀамун гьал чармил кьураби? Кьурараб сухъмахъ захӀматалъе бетӀер къуличӀеб дир халкъ доб ахӀулго хӀалда, квен-лъим гьечӀого рагъана магӀарул. Къварарал васал, гьале дунги щвана гӀещдерил щобде, Шамил витӀирахъде, щулалъул гохӀде. Имам Шамилие эбелалъ гьабураб амру. Гулил ругъуналда гуртинабун, хвалчацан хватӀараб харица бацӀцӀун, хвалил ругъналги лъун вагъулев вугев имамасда аскӀой эбел ячӀана. Хвалил ругъналги лъун вагъулев вугев имамасда аскӀой эбел ячӀана. Эбелалъ шалицан магӀуги бацӀцӀун, бигьархъаб жубараб ракьул хатги цӀун, хъвараб Къуръаналъул аятги босун, эбелалъ васасе нахъа бичӀвана. Хъвараб Къуръаналъул аятги босун, эбелалъ васасе нахъа бичӀвана. Шамил, дир хирияв, дуда чӀалгӀичӀищ? Харил кӀибетарал гьал нилъер мугӀрул, икӀа кьурабазда кьерчалухъаб бацӀ, цӀадалъун чурараб бица белъараб. ИкӀа кьурабазда кьерчалухъаб бацӀ, цӀадалъун чурараб бица белъараб. Дуда чӀалгӀун гьечӀищ гӀодулел лъимал? гьес гьаниб. Дур бугеб черхалда чан ругъун лъураб гьаб Дагъистаналъул керен бацани. ХӀажи, бокьилан жакъасеб къоялда хурхун цо кӀиго рагӀи дуца абани. Жакъа ниж рачӀана гьоболлъухъ ГӀещтӀерил майданалде. Жакъа ниж ахӀун руго рикӀкӀада сапарги гьабун гьанире, берцинаб, аваданаб майданалде. Машаллагь, гьалъул берцинлъиги, гьалъул тӀокӀлъиги нилъеда жаниб щун хадуб гурони лъаларо. Киналго чи рачӀизе, ахӀизе, аваданлъи гьабизе рачӀизе бегьулеб майдан буго. ЧӀахъеги нилъер республика, кьеги талихӀ, тайги рохун кидаго, нилъер яцалги вацалги совместно цадахъ гьанирги рачӀун, нилъецан гьабулеб мероприятиялъухъ. Баркала, сахлъи кьун хутӀаги. Цолъи гӀадаб къуват гьечӀо ракьалда. Баркала, сахлъи. Мадина Абдуллаева, дорогие друзья. Мадина, бокьилан жакъа гьаб нилъер къоялда бан цо кӀиго рагӀи дуцаги абуна. Дица гьаб магӀарул мацӀалъул руцӀцӀеналда рачӀарал киналго гӀадамазе, гьаб дагъистаниялзе Аллагьас кьола сахлъи, рохел, кидаго сахлъиялда хутӀаги. Аллагьумма амин, амин. ТаратӀа район! Дида гӀинтӀаме пандурги гӀодо чӀала. Фамилия? АхӀмад ГӀабдулхӀалимович абулев. Салихунина мукъа. Салихунина. Жафарат, мун ккола поэтессаги ккола мун, мун ккола кочӀохъанги. Цо кӀиго рагӀи жакъасеб нилъер гьаб чӀарадисезул данделъи абе. Нилъер магӀарулазе цолъи, щулалъи, гъунлъи. Кидаго сахго хутӀаги, саламатго хутӀаги. Баркалла, сахлъи кьеги, гьаб магӀарулазе кучӀдул ахӀула мунги хутӀаги. Амин, нужги чӀаго хутӀаги Аллагьас. Залму МухӀаммадова, магӀарулазул шагӀир. Гьале жакъа ниж рачӀун руго ГӀашилтӀа майданалде магӀарул мацӀ цӀуниялъул фестивалалде. Сахлъи сахал магӀарулазе, мацӀ цӀунизе, гьале гьадинал тадбирал гьаризе, данделъизе, нилъер магӀаруллъиги магӀарул мацӀги цӀунун, нилъ сахлъиялда таги, я Рабби Аллагь. Залму МухӀаммадова Шамилалъе Зевуриб росу. Нужер росулъги щвана, гӀадамал рихьана, лъикӀаб халкъ буго. Гьай ккола Хундахъ районалъул БакьайчӀиса. БакьайчӀи росулъа. Хамиз. Дида цӀар буго Хамиз, Хъазанбиева Хамиз МухӀаммадовна. Дун йиго бищун цебе абунани, магӀаруллъиги бокьулей, район, дир районалдасаги байбихьун, бацӀцӀадаб Дагъистаналъе мутӀигӀай историялъул учитель, культура, традиции народа Дагестана, гьелъул. Валлагь, жакъа дидаса разиял, жакъа дидаса рохарал руго гьанир, гьезда цадахъ гьеб рохел загьир гьайизе, гьабулебги тун гьанир ячӀареги ккола дун. Дица гьарула гьанир ругел магӀарулазе, гьанир рачӀинчӀел санагӀалъи ккечӀезе киназего щулияб сахлъи, дуниял роцӀун, гьадинаб лъикӀаб майданлъи, гьадинаб ихтилат ккеб гӀадат цӀунун, нилъер гьаб бачӀунеб поколениялъе ратараллъун, баракатлъун батайги. Сахлъи кьеги нужер кӀезуги. Нуж руго унгунго магӀарула, диеги рокьулел, цогиязеги рокьулел. ЧӀухӀиги гуреб, гонорги гуреб. ГӀадатиял. Алда хурхун кӀиго рагӀи абиз ккола гьалъ. Гьа, кӀиго жакъасеб къоялъул. Жакъа дун цӀакъ рохун йиго, нижер магӀарулал гьадинаб данделъида данде. Мусаялъул бедергун, давай. Хириял магӀарулал, ЧӀарадаса жакъа цо гьитӀинаб бертинабуна жакъа гьаниб. Сахлъи кьеги нужее. Амин, баркала. Арарай! Гьавитлъай дур цадахъ гӀахьвалазухъе, гӀолохъан гурогищ нилъего яда лъазе. Ай, вай, давалай, вилълъай дургун цадахъ гӀахьвалазухъе, гӀолохъан гурогищ нилъго ян лъазе, рилълъа тӀад багъите, агъарал рехизе рохелалъул бутӀухъ риччалищ нилъан, рохелалъул бутӀухъ риччалищ нилъан. Ай, вай, давалай, рохелалъул бутӀухъ риччалищ нилъан. Гьадидаре рекӀелъе буго рикӀкӀадасе бих. МаракӀачӀодарустахъ балагьараб боцӀ. Гье, авай, давалай, дида рекӀелъе буго рикӀкӀадасе бих, маркӀачӀударустахъ балагьараб моцӀ, гьелдасан балъгонищ гӀанчӀала гӀолилал гӀахьвахъ цоригьалъул рагьдухъе щвана, гӀахьвахъ цоригьалъул рагьдухъе щвана. Ай, вай, давалай, гӀахьвахъ цоригьалъул рагьдухъе щвана. О, ходу продолжаем. Баркала, сахлъи. Ассаламу гӀалайкум. Унсоколо районалъул наиб. Бокьилаан жакъасеб гьаб къоялъул цо кӀиго рагӀи дуца абуни. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Ниж цӀакъ чӀухӀарги руго, рохарги руго, жакъа Унсоколо районалда, Дагъистаналда ругщинал магӀарулал, магӀарулалго, магӀарул мацӀ кьолел учительзабиги, ассоциациялъул руководство, киналго, киналго цӀар бугеб магӀарулал данделъиялдаса нижер Унсоколо районалъул гьадин берцина ГӀашилтӀрохьил тӀалъиялда. Дида ракӀалде ккола жакъа гьаниб ине мероприятиял цӀакъ берцинго ине, тӀуритӀине, нижеца районалъул рахъалъги гьел киналго дандчӀвазе бажарарщин жо гьабуна, гьабулги буго. Дида ккола цӀакъ рази рукӀине гьалдасан киналго гьенив. Гьадина данделъалаца вацлъиги гьудуллъиги, магӀарулазул гъункиги цӀикӀкӀинабула. Гьадин дида ракӀалде ккола гьаб нилъер лъималазеги, лъималазул лъималазеги дарс букӀине жакъа гьабулеб гьадин нилъеца гьабулеб берцин данделъи. Баркала, сахлъи, Аллагь разилъаги, хадур-хадур гьадинаб тадбирал гӀемерлъаги. Амин, амин. Сахлъи. Ассаламу гӀалайкум. Мун ккола магӀарул халкъалъе бокьараб бакӀалда ватулев инсан. Мун тамадаги вуго, мун поэтги вуго. Бокьилаан цо жакъасеб гьаб тадбиралда рекъон цо кӀиго рагӀи. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, тӀоцебесеб иргаялда тӀолго магӀарулазе, магӀарул миллат халкъалъе. Гьале жакъа, сонги жакъаги тӀубитӀулеб буго щибаб санайил иргада тӀубитӀулеб авар мацӀалъул мугӀалимзабазул руцӀцӀен, гьанир мугӀалимзаби гурел, гьанир рачӀине гъира бугебщинаб магӀарулаги данделъун руго цо хъизан гьадин гӀодор чӀун, гьабизе ракӀалда бугелъул бицун. БукӀинеселъул, нилъерго миллат цӀуниялда тӀад хӀалтӀи гьабиялъул бицун тӀубитӀулеб тадбир буго цӀакъ берцинаб. Дида ккола, цо жиндир заманалда туркӀун рорчӀарал чагӀида макьидаса нилъ нилъерго миллат цӀи гьабизе журал ругин абун, сахлъиялда таги тӀолго магӀарулал, цӀунаги нилъер миллат, мацӀ гьеб цӀунизе умумузеги наслабазеги тавфикъ кьеги. ЧӀахъаги магӀарулал. Баркала, сахлъи кьеги. Амин, амин. Нахъа рохалде хисун ратаги. Ассаламу гӀалайкум. Дида рихьула жакъа чӀарадасел ракӀарун руго гьанир, жакъа чӀарадасезул гьадинаб цолъиги гъункиги гьечӀин ккола гьаниб. Кожохъаби гьанир, киналго редакторалда гӀунтӀун цини гьанир рачӀун руго. Бокьилаан цо кӀиго рагӀи дуцаги абизе. Ва гӀалайкум салам, хӀурматияв, баркала буго нижеда аскӀов вачӀаралъухъ, чӀарацазул чӀор битӀараб къо буго жакъа, щайгурелъул магӀарулазул адабги, маданиятги, гьабулеб ишги, магӀарулазул гӀамал-хасиятги бихьизабулеб мероприятие буго, ракӀ-ракӀалъ баркала кьезе бокьун буго тӀоцебесеб иргаялъ гьаб ракӀалде щвараб, щибаб санайил гьаб гьабулел гӀуцӀарухъабазе, Аллагьас хадуб-хадуб гьабизе, магӀарул данделъизаризе, цолъизаризе, магӀарулазул махӀги, яхӀги, гӀамалги цояде бачӀунеб къагӀидалъ цолъизаризе, я Аллагь, гьезиеги нилъееги Аллагьас гӀумруги сахлъиги кьеги, хадур-хадур гьанир ракӀаризе. Дие бокьун буго нижер чӀарацазул рахъалдаса баркизе тӀолго магӀарулазда гьаб берцинаб мажлис, данделъи, гьаниб гӀуцӀи, ракӀалде ккола гьудуллъи, гьалмагълъи, цоцазде рокьи, адаб-хӀурмат, гьаб кӀиго къоялъ жеги загьирлъун гурони, гьелъие квалквал кколеб хӀал нижер букӀинарин абун. Баркала, сахлъи кьеги. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияв Айтемир, жакъа гьудулав чи ккола, нилъер авар миллат бакӀараб бакӀ, мун автономиялъул кӀудияв, хӀисабалда кӀиго рагӀи абизе бокьуна. Ва гӀалайкум салам, МухӀаммад. Гьаб бугоха унго-унгояб нилъер магӀарулазул тӀалъи. Централде кколеб ГьашилтӀа мегӀералъул тӀалъи, МахӀмудица кочӀолъ ахӀарав, цинги нилъер кочӀохъабаца, нилъер имам Шамилил нахъа гӀемер тарал историялъул лъалкӀал ругеб бакӀ буго гьаб, нуж жакъа нугьохъарав вуго нилъер ракъалъ данделъиялда. Дие къваран буго баркала абизе нилъер СагӀид-паша Дарбичевичасдеги, гьев гуревани гьабги бажарулароан, гьесул поддержкаялъул, инициативалда гьале ракъан нилъер рахъана гьаниб магӀарде. Дицинги цоги кӀудияб гьари буго нилъер магӀарулъиялде, гьаб нилъер историяги, гьаб нилъер бечелъиги, гьаб жо нилъеца лъималахъе, нилъер бачӀунеб гӀелалъухъе кьезе ккола. Гьелъие жакъа нилъер ресги буго. Гьелъие нухги буго, тем более гьелъие уже нилъер халкъ абизе бегьула барщунги руго. Цинги жакъа бугеб гьаб информационный полеги, ресалги цоцахъе кӀалъай гьабизеги, нилъер кинаб квешаб лъикӀаб данбазеги. ЛъикӀалъе гурин Аллагьас магӀарулъи дандезе хъвамат ругеги. Гьал киналго мероприятие гьаризе, МухӀаммад, дуеги сахлъи кьеги. Дида ракӀалде ккола жакъа гьаб нилъеца гьабулеб бугеб жоялъул букӀин продолжение, и нилъеца гьаб гӀодоб теларо Аллагьас хъвамат. Сахлъи кьеги дуеги, гьадин-гьадинал жал гьаризе, СагӀид-паша Дарбичевичасулги. СагӀид-паша Дарбичевичасул дица дуда абила, лъица щиб бицаниги, рукӀине ккола цеве, доб дуяб рехъада цеве рукӀине ккола, дур гӀадат буго. Жакъа нилъер магӀарулъиялъул исторический жиндирго бакӀ бихьизабуна Дарбичевичас. Дида ракӀалде ккола нилъ гъоса сверухъ унканахъа магӀарулъи бекъабалъе гьесда хадуб ккеларила. Гьабулеб данде битӀаги киназул. Сахлъи, сахлъи гьабеги. Кутакалда вохарав вуго жакъа дун гьаб нилъер магӀарулазул гьаб мажлисалда гӀахьаллъизе рес щвеялдаса. ГӀемераб заман букӀана дов гьанив инчӀого цо тадбиразде, данделъабазде. Цо сахлъиялда бан бугониги, жакъа гьанив вачӀинчӀого чӀезе кӀвечӀо, гьединлъидал гьанивги вачӀана, кутакалда вохизеги вохана. ГӀемераб заман букӀана гьадинаб гӀалам бакӀарун бихьичӀого магӀарулал гьадин цолъун, гьадин гъункун, гьадин берцинго ругони, нилъер иш кидаго лъикӀ букӀине буго. Гьаб тадбир гӀуцӀарал Баху МухӀидиновалъе, авар автономиялъул нухмалъулезе, цинги нилъерго магӀарул цевехъан СагӀид-паша ГӀумахановасе ракӀ-ракӀалъула баркала кьезе буго дицаги, гьединго магӀарулазги кьезе буго, щайгурелъул кидаго гьадинал ишазда, гьадинал тадбиразда квер чӀвалев чи вуго СагӀид-пашаги, цинги авар автономиялъги жидерго хӀалтӀи бихьизабулеб буго, кутакалда разилъана. Гьанибго буго жакъа мугӀалимзабазул данделъиги буго, санайил букӀуна хӀел, щибаб районал, батӀи-батӀиял районазда гьебги лъикӀаб иш буго, щайгурелъул, мисала, дун гьанив ГӀажинтӀа рухьуе тӀоцеве щун вукӀана. Гъоркьиса цоги районалда букӀана. Гьагъадинан щибаб районалда, щибаб соналъ батӀи-батӀиял районазда гьабулеб буго, дун кутакалда разилъана, вохана, сахлъи кьеги нилъее гьадин кидаго рекъон, гъункун цолъун рукӀин. Сахлъи дуеги кьеги авар миллаталъул халкъ цолъизе гьабуралъухъ. Баркала кӀудияв МухӀаммад, сахлъи кьеги гьавчи, гьадинал тадбиразда хьвадизеги, гьадинал тадбирал нилъер хадусеб гӀелалъе кьезеги кӀудияб хӀалтӀи гьабулев чи вуго, дида лъаралдаса нахъе бун, хадубккунги дуе икъбал, къуват кьегиха, гьале гьаб миллаталъе хӀажатав чилъун вукӀине, гьаб нилъерго кколебщинаб цӀияб лъикӀаб цинги нилъерго халкъалда рагӀинабизе, бихьизабизе кӀудияб баркала дуеги. Сахлъи, сахлъи. Ай, оназда гьаруго тӀад магӀарулал, тӀадегӀанаб яхӀ-намусул бичаз чорхое кьурал, щибли гӀаданалъиял тӀагъур магӀарулъ лъурал, гӀамал-хасияталъе кьучӀун муца лъурал, рахъунаро гьаб къватӀир къуватаб бихьизабизе, руссунаро рокъоре чида ратӀекълъиги хӀехьон, хӀила-рекӀ хъатӀуларо гьазул ритӀухълъиялда, лъаларо хияналъи гьазул гьудуллъиялда, лъаларо хияналъи гьазул гьудуллъиялда. Гьаб мугӀрузул районазда гьаруго тӀад магӀарулал, дурда газаре рекӀунел, рекӀелъе иман цӀунарал, цӀадаре реханиги, къотӀи хвезабуларел, къисматалъ бегьараб лъар биркъачӀого борхулел, къварилъиялда аскӀор гьал цадахъ эхетула, ахӀи бани сардилъги цадахъ тӀаде рахуна, рохел берцин гьабизе гьазухъ тӀамур букӀуна, бахъизабуни ханжар, хабар тун къазабулел, бахъизабуни ханжар, хабар тун къазабулел. Гьаб гӀурузул районазда ругел нуж магӀарулал, агӀунгейги нужее Аллагьасул рахӀматал, гӀанишалги хасалги хъойи тӀуразарулеб, тӀаса унареб талихӀ, рещтӀайги хайиялде, нуж гӀадинан киналго магӀарулал цолъайги, цадахъ рехун хӀалтӀизе цо ишги ккун релълъинин. Умумуца гьабараб хъалаялъул тӀогьибе, хъвекӀаб цӀудуца гуреб тӀаваф гьабун гутӀизе. ХъвекӀаб цӀудуца гуреб тӀаваф гьабун гутӀизе. МухӀаммад Беслан Муса. ПатӀимат, мун ккола бищун цӀар рагӀарав Аваристаналъул лъояй йиги, Хунзахъ районалъул образованиялъул кӀудияй. Бокьилаан жакъасеб тадбиралъул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абун. Баркала, жакъасеб магӀарул мацӀалъул цохиялъул тадбиралде гӀахьаллъаби щвелса, дун кутакалда йохарайги чӀухӀарайги йиго. Нилъее магӀарулазе къварун буго цохи, цо кӀалдисан кӀалъазе, цо пикру, цо гӀакълу, нилъер умумузул букӀарабги лъикӀабщинаб босизе, квешаб тезе. Гьеб кинабго гьединан гьабизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъги къуватги кьеги. Дуйги баркала, сахлъи кьеги гьанир ячӀаралъухъ. РагӀаби МухӀаммаднур МухӀаммадовасул ва Къаркъе. Дагъистаналъего мисаллъун чӀараб, халкъалъе гӀоло рухӀ кьун хъикьарал, гьар рагӀиги кьварарал, ракӀги чармилал, чан магӀарул васал рукъарал къали. Гьар рагӀиги кьварарал, ракӀги чармилал, чан магӀарул васал рукъарал къали. Рагъда тӀагӀаралги тӀадруссаралги, гьав ВатӀаналъе гӀоло рухӀ кьунщинасул, тушманасул гули беркъа пичӀезул, къвакӀарал васазул бицин хабар. Тушманасул гули беркъа пичӀезул, къвакӀарал васазул бицин хабар. Гьар рагъухъабазулги бахӀарзазулги, абу гӀуцӀун букӀара мун магӀарухълъи, гӀолохъабазулги харабазулги, херал убузулги букӀараб къимат. унтазулги, херал улбузулги букӀараб къимат. Гьалда форонталъул бухӀиги цӀаги, чӀамун гӀодоб турал тулакал васал, чӀаго руго жакъа магӀарулазул, бицен къотӀуларел къадруял цӀумагьал. ЧӀаго руго жакъа магӀарулазул, бицен къотӀуларел къадруял цӀумагьал. ГӀакъуба кьуниги къуркьи лъаларел, къадруял васазул босе хасият. Бихьина магӀарул гӀадатги яхӀги, гӀам гьабун киназго кодоб ккун цӀунигьеб. Бихьина магӀарул гӀадатги яхӀги, гӀам гьабун киназго кодоб ккун цӀунигьеб.